Hai guys, jadi aku pengen bikin Indonesia Squishy Tag bareng Dede. So, we don't forget to let's get started. Maaf, namanya tuh Mutia. Jadi ini udah ada itunya. So, oke, jadi yang pertama itu nanti aku cari dulu. Squishy yang disukai, squishy favorit, maksudnya squishy favorit aku ialah ini. Aku dulu ya. Ini tuh Panda Ban. Kenapa aku suka? Karena ini tuh slow racing. Dia ada strawberry. Kenapa kamu suka itu? Karena slow. Karena itu slow racing dan warna kesukaan dia juga merah. Oke. Warna kesukaan aku juga merah sama putih ya. Di sini juga ada warna merah dan putih, jadi aku suka. So next, yang kedua maaf. Yang kedua adalah squishy terkecil. Squishy terkecil aku adalah, aku punya Tiger in the Box. Ini. Ini kecil banget, walaupun dia kecil tapi slow. Kamu. Dia punya apa namanya tuh? Tahu. Bilang ngomong tuh. Tahu. Dia punya tahu. Kenapa squishy ini kecil? Karena ini kenapa aku pilih ini? Karena squishy terkecil aku adalah ini. Squishy terkecil dia adalah itu. So next. Oke, lanjut untuk pertanyaan ketiga. Warna squishy yang disukai. Suka ini. Ice cream. Ini ada tagnya. Ini harganya 17.000. Kenapa aku suka ini? Karena warnanya hijau muda. Aku suka warna yang muda-muda, dan ini warnanya tuh hijau muda. Jadi aku suka warna hijau. Dan ini aku Warna ini namanya, ini warna oranye. Pumpkin Halloween Stress Ball. Kenapa kamu suka ini? Karena warnanya oranye. ya, dia suka warna oranye. Oranye dan merah. Sini lagi. Dia suka warna oranye. Karena dia juga suka makan ini ya. Ya. Ini labu. Maaf misalnya bunyi kerenceng-kerencengan gitu karena kucing aku. So, pertanyaan keempat. Lanjut ke pertanyaan maaf misalnya aku batuk karena aku lagi sakit. Pertanyaan keempat. Squishy yang disuka. Maksudnya itu squishy yang dia suka. Squishy dia, tapi yang aku suka. Dia juga squishy aku yang kamu suka, oke? So. Oke, aku suka Pumpkin Stress Ball karena ini juga agak besar ya. Ini juga walaupun dia keras tapi aku suka. Oke. Dia suka ini punya aku. By the way, ini tagnya. Dia roti toast. Aku suka ini. Tadi udah dibilangin. Kamu suka ini? Karena ininya bagus. Karena ini bagus. Habis itu
Aku suka roti. Dia suka roti. Sama dong. Oke, untuk pertanyaan Ma. 6. 5 ya. Pertanyaan kelima. Pertanyaan kelima adalah ini, by the way, ini pertanyaannya aku bikin sendiri dan dia juga bikin. Pertanyaan kelima adalah squishy yang mini tapi kamu suka. Mini tapi aku suka. Aku suka Panda Ban. Squishy kamu yang mana yang suka? Ini. Dia suka ini. Emoticon Blast Ban. Mungkin nggak tahu namanya apa. Kamu tahu enggak? Enggak. Dia nggak tahu namanya apa. Lupa. Aku mini Panda Ban. Dia lupa namanya. Next. Untuk pertanyaan ke-6. 6. Squishy yang manis. Squishy yang manis. Manis adalah ini. Aku punya mini donut foaming pink. Ini menurut aku ini manis karena ini donat. Aku suka makan donat. Oke. Dia Dan aku ini. ini squishy yang manis. Tunjukin cek di depan kamu. Ini squishy yang manis, squeeze. Kenapa manis? Karena aku suka di atasnya. Oh, foaming. Dia suka di atasnya karena ada foam yang kayak gini, tapi warna-warni kayak gini nih. Oke, pertanyaan ke-7 nggak usah di. Pertanyaan ke-7 adalah squishy bentuk segitiga. Dia yang bikin squishy bentuk segitiga. Squishy bentuk segitiga aku ada ini. Ini segitiga dan ini juga agak keras, warnanya yellow. Dia ada ini. Ini Susi yang tadi. Emoticon. Dia dipanggil oleh mamanya. Ini segitiga. Kenapa? Oke, karena mutianya nggak ada, lanjut ke aku aja ya. Untuk pertanyaan ke-7, ya. Ke-7. Squishy yang bentuknya hotdog. Ini hotdog. Pertanyaan ke-8 adalah squishy yang merah putih. Squishy yang warnanya merah putih adalah ini. Ini merah, ini putih. Merah putih. Tapi walaupun merahnya sedikit tapi untuk pertanyaan 9, squishy yang bentuknya panda, aku punya ini. Aku buka. Sebenarnya aku nggak mau buka karena wanginya itu enak banget, tapi nggak buka. Enak banget wanginya. Oke, untuk pertanyaan terakhir adalah pertanyaan ke-10. 10. Suka squishy atau suka slime? Suka squishy. Oke guys, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Dan share ke teman-teman kalian sebanyak-banyaknya. Dadah!